Halo semua, hari ini aku mau review mesin cuci Polytron PWM 763. Nah, 763. Nah, ini udah mau nyuci sih. Cuma ngasih tahu aja ya. Ini waktu pencuciannya. Yang ini program pencucian normal, lembut dan kuras. Di sini masukkan lubang airnya dari sini. Sini pilihan masuk air cuci atau peras. Di sini pengeringnya. Nah, yang di sini ini udah mau nyuci nih. Mau nyuci. Terus ininya tempat pengeringannya. Di dalamnya ada ini. Dulu udah masukin air, udah masukin baju, tinggal nyuci, tutup. Terus lihat di sini dulu, di sini harus di sebelah sini ya, berarti sebelah kiri harus cuci. Terus cuciannya mau yang normal atau lembut nih. Jangan yang di sini. Kalau di sini kalau kuras berarti airnya akan keluar semua, alias mau bilas. Nah, yang ini untuk pencuciannya terserah mau yang 3 menit, 6 menit, 9 menit, 12 atau 15. Saya mau yang 9 menit aja. Nah, udah mulai nyuci. Tinggal nunggu cucian selesai. Nanti saya kasih tahu caranya membuang cucian, maksudnya air dalam air cucian, cara ngebilas dan cara mengeringkan. Terima kasih sudah menonton.